ትዳር ልንይዝ ነው፣ ጎጆ ልንወጣ ነው ማለት ነው። እና ጎጆም እንዴት ነው የምትወጡት ካላችሁን፣ ቤት አለኝ። ያለኝ ቤት ያው የመጀመሪያ ሚስቴ ቤት ነው፣ የሱመያ ቤት ነው። ለሁለተኛዋ ደግሞ ቤት እስክገዛና እስከሰራላት ድረስ ልንከራይ ነው ማለት ለጊዜዋ። ምን ትላለህ? ከራዩ ነው ቤት ልንከራይ የፈለግን ነው። ቤት ልንፈልግ መተናል ሰፈር ውስጥ። እስኪ እናያለን፣ አንዳንድ ቤቶች እናያለን። ምን አይነት ቤት ነው አዩ የምትፈልጊው? ቪላ፣ ኤል ሼፕ፣ ጂ ፕላስ ምናምን ነው ፈልጊው ወይስ አፓርታማ? ምን አይነት ቤት ነው ፈልጊው? እኔ እና አንተ ብቻ አብረን እንኖር እንጂ ክብት ብለን መዳበሪያም ቢሆን አንጥፈን በቃ የምንኖርበት። እኔ ከአንተ ጋር መኖር ነው ፈልገው። ትንሽዬ ቤት ታይ። እውነትሽን ነው። ማሻአላ አንቺ አታስቸግሪም። በቃ አታስቸግሪም። በቃ ሁለት ክፍል አንድ ሰሎንና አንድ ቤት አንበልሽ ችግር የለውም ማለት ነው። በቂ ነው። ማሻአላ አታስቸግሪም። እንደዛማ መሆን የለበትም መሰለኝ። ያው ለኔ የማስበው ማለት ነው ብላንቺ በቃ ይሆናል አይደል? ካሰባችሁ አይቀር ማለት ነው። ይሁን አሪፍ ቤት አለ አይደል? ምን ሰፋ ያለ የሆነ ግቢ እንትን ያለ እኔ እመጣለሁ አይደል? አንዳንዴ ነገር ለብቻ ያለው ምናምን ለኔ ማለት ሰፋ ያለ ነው እንጂ ገባሽም በጭንቀት ምናምን አሬ እንደዛ ምን አገባ እኔ እና እሱ ነው የምንኖርበት። ምን አገባ ነረጂ አንቺ እኔ ላንቺ ያስብ ሲጀምር አንተ ለራስህ አስበህ ነው እንጂ ለኔ አስበህ አይደለም። ደግሞ ምን አገባ እኔ እና እሱ የምንኖርበት ቻለ የራሳችሁ በቃ አስጨናነቁ። ለማንኛውም ችግር የለውም። በአጠቃላይ ሙሉ ግቢ ይሻላል። አሁን እንደዛ ነው ግቢ ነው ሳይያ ያው አንተ ያመጣው ሀሳብ ጥሩ ሙሉ ግቢ ቢሆን ይሻላል። የተገኘው ችግር የለውም። የተገኘው ይሆናል። ያየን ይላል። አዎ በቃ የተገኘው አንተን በማይጎዳ መልኩ ማንንም በማይጎዳ መልኩ በቃ የምንኖርበት እኔ እናንተ ነው። ለምሳሌ መኝታ ለብቻ፣ የእንግዳ ማረፊያ ለብቻ፣ ሻወር ለብቻ፣ ኪችን ለብቻ ደላደለ ቢሆን ማንም ሰው አይጠላም። ግን ደግሞ በቃ አሁን በተገኘው በሆነው ይሆናል። ችግር የለውም። ዋናው ፍቅር ነው። በቃ ፍቅር እንዳለው ዋው ማሻአላ ነሽ አንቺ። ደስ ይላል። አሪፍ ነው። በቃ አታስቸግርም። አዩ ዋናው ፍቅር ነው ብላለች። ግዴታ እንትን አያስፈልግም። ትንሽዬ ቦታቱ ለምን ማዳበሪያ አንጥፈን አንተኛም? ግዴታ ጂ ፕላስ ቪላ ኤል ሼፕ ምናምን አያስፈልገኝም ብላለች። ደስ ይላል። በቃ ይመቻል። ስለዚህ ዛሬ ነው ገና ሳይያ እና ያለን ይገቡ ድረስ ቆይ ምንድነው ሳይድ ለምንድን ነው ይዘው ሁሌም ለምንድን ነው ከኛ በቃ አሁን ጫያታውን ተውና ቤት እናያለን። አብረን ዞር ዞር እንያለን። ቤቱን የምናየው ማለት ነው። እንደ ሌላ ቦታ አትሄድም? ሙሉ ግቢ እናያለን። በአጠቃላይ አለ ሙሉ ግቢ አለ። ሙሉ ግቢ እናያለን። እናንተ ማትከራከሩ ያው የሚኖሩት እነሱ ሁለቱ ናቸው። አንተ በመሃል አትግባባቸው። እሱ ለራሱ አይደለም። እኔ እኮ ከራሴ የፈለግህ ነው። ለራሴ ብቻ ሳይሆን እኮ እኔ ሁለት ነው ነው እኛ ይኸውልህ እስኪ ገቡ ነው እቺ ነገር እስክታልቅ ነው። ቆይ ሳይዶ እኛ ግቢ ይዘን እኮ አናከራይም። አይደለም አንተ ስራ የለም። ለምንድን ነው ህይወታችሁ ውስጥ መጋባው? በቃ ለምንድን ነው ማስወጣው? ስራ የለም። እየሰራሁ እኮ ሰማሽ? እኛ ግቢ እንትን አንልም። ሙሉ ግቢ ይዘን አናከራይም አይደለ? አናከራይም። ያው ለራሳችን ሙሉ ግቢ ከያዝን ምን ይዘው ማለት ነው። አብረን ዞር ዞር እያለ ምን ይሆናል ማለት ነው። የሚከራይና ከዛም በኋላ ታከራያለህ ከፈለግህ ማለት ያው ሰው አለበት አይደል? ይሄው ሰው አለበት። ስለዚህ አይ ሰው አለው። ታዲያ ለማኛ ሙሉ ግቢ ለብቻውን ባዶ የፈለገው ከኖር ባዶ እሱን እኔ ደላጉት ወር ይሄንን እስቲ መጀመሪያ ይሄንን እናንተ እና እሱ ነው የምንኖረው። ቃራዩ ናችሁ። አንድ ክላስ እንዴት ይችላል? ከሰው ጋር አልፈልግም ነው ይሄ ያው አንደኛ ትንሽ ምን ይሄው አንድ እኔ እናንተ ብቻ ነው ምንም አገባ አለዚህ yaanni ayyoo egaa bakka tokko tokkotti hedduu des nama jedha. Bakka tokko tokkotti garuu hedduu nama jibbisiista ayyoo. Waa hundaaf rabbiin si haala fesus hin jenna. Salaama sin daganne. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagaa keessanii jenne. Mee warri ayyuu jaalattan komentii jalatti lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Warri hin jaalanne warri Sumayyaa jaalattan lama barreessaa isiniin jedha. Egaa ani Sumayyaa jaaladha. Garuu ayyuullee yeroo jalqabaa jechuudha hedduu garaana nyaattee turte. Yeroo jalqabaa Saidoon piraankii godhesanii hedduu qalbii na cabsite. Wallaahi dhuguma na fakkaate hedduu qalbii na cabsite. Baay'ima tokko jechuudha. Baay'ima tokko qalbii na cabsite. Yeroo akkasitti isiin dhaabbattee karaa gubbarratti inni piraankii godhesanii nama qaanfachiisallee nama wanti jedhallee yoo hedduu namni hedduun qalbii cabanii jiranii. Haa ta'u hundaafuu as gahanii jiranii amma jireenya isaanii haaraa jalqabanii jiranii. Maashaallah isiniin jennee horaa bula deebanaa isiniin jenna. Akkasuma wanti ayyuun irraa naaf taate har'a jechuudha Saidooni mana jireenyaa kireessuudhaaf deemanii mana viillaa sii kireessamoo mana guddaa mana yaanii kopheetti mana guddaa sii kireessamoo appartaamaa sii kireessamoo maal jedhee gaafatee ture.
garuu filannoon isii waaw bakka sanatti maashaallaadha. Ani kana hundaa hin barbaadu bakkuma anaaf ati daamaras afannee waliin jiraannu yoo argadhe ani si argachuudha filannoon kiyya waa hunda caalaa jette. Waaw dubartii cimtuu ta'uun kee bakka kanatti hedduu das nama jedha. Yaani qabeenyaan filattu jechuudhaati jaalalaan booji'amte malee qabeenya hin filanne. Bakka kanatti baay'ee das nama jettaa shamarran keenya yeroo ammaa kana akkas ta'a. Ayyurraa fakkeenya fudhadhaa isiniin jedha. Bakki biraa immoo bakka itti naaf hin taane maaliif abbaa manaa namaa jaalachuun kee abbaa ilmaanii jaalachuun kee nama gaddisiisa. Obboleettii ta'e irratti deemuun kan kee Sumayyaan obboleettii ta'eeti. Isirratti isa jaalachuun kee yoomuu baay'ee nama wanti jedhu haa ta'u hundaafuu jaalalti. Bifaa fi maaliin filattu jedhanii yoo Sa'idoon umriilleen simaa oli fakkaata. Simaa oli akeed ati isaa gad fakkaata. Shamarran umriidhaan abbaa manaatii gadi ta'ulleen yaani barbaachisama. Haa ta'u hundaafuu ati otoo dhiirri meeqa jiru abbaa manaa Sumayyaa fudhachuun kee dogongora. Haa ta'u hundaafuu erga as geettanii rabbiin waliin isin haa jiraachisu hamtuu isinirraa haa qabu isiniin jenna. Amma ati immoo tasgabbaa'uu si barbaachisa akkasitti jarjarulleen si hin barbaachisu. Mucaa isin faana deddeemuu sanillee immoo wabiidha moo inni maqaan isaa wabiidha natti fakkaate. Maqaa isaallee hin beeku maaliif warra beektan komantii jala barreessuu dandeettanii. Inni sun garuu nagarii qaba. Isa wajjin dura wal jaalattanii turtan haasaa keessan keessatti akkas ka jettanii dhageenye. Isa waliin dura wal jaalattanii akka ati isa hin jaalanne. Namni nama jaalatu tokko akkamitti nama waliin deema. Fakkeenyaaf inni erga dura si jaalate amma ati Sa'idoo wajjin yoo haala jireenya keessanii waa'ee jireenya keessanii haasoftanii isa of waliin deemtanii akkasitti yoo miira keessa galchuun keessanii hedduu ulfaata. Sa'idoon yoo hin beekin isa waa hunda ni beekta jedhee yaada. Utuu isa ofirraa hambiftanii jireenya keessan oofattanii baay'ee bareedadha. Baay'ee bareedadha isiniin jennaa. Hundaafuu giddimaan godhattee dirqamumaan godhattee dirqamumaan qoricha dhuyudee maal jettee dirqamumaan godhattee as geettee rabbiin guyyaa jedha keessanii sanillee isin haa gayu. Osoo piraankidha jenne isin eenyuufinoo isin amma ilmaa yoo argachuu kaatanii rabbiin isin haa milkeessu isiniin jenna kaawwan biraa isiniin hin jennu. Akkasii isin hordoftoonni maal jettan namoonni baay'een jechuudha. Komentii jalatti ayyuu arrabsaa turtanii gariin mootiyyuu Sumayyaa deeggartan gariin ayyuu deeggartanii hundaafuu giraa isin gagabba'e anuyyuu jechuudha. Jalqaba gizee yeroo Sa'idoon isii piraankii godhu sanii ayyuu piraankii godhu jechuudha. Hedduu takka rifadhe hedduu takkan aaree yoo Sumayyaan dubbattu iyyuu hedduu na aarsaa turte. Kalaas intala dhalaa takka akkasitti karaa gubbatti baasee akkasi salphisee dhiisuu hin qabu. Amma booda namni nama biraatiif jireenya nama biraatiif hin taatu jireenyuma Sa'idiif taati malee jechaa turre. Miknyaatuun akkasitti ol baaftee isilleen si jaaladha jettee gammaddee erga si piraankii jedhamnaan qoricha dhuguu dirasii geette yoo kaa namni miidiyaa irratti kana hunda nama arge namni biraa yoo nama jaalate ati tagaafsan akkas taate sani jechuun isii hin hafu. Sanirraanuu isaan waan ta'eef isiin Sa'idii maan tolti Sa'idimmaa yoo fuudhee wayya jechaa turre hiriyoota tiyya wajjeedhi. Deemnee immoo dhufnee haalli isii baay'ee tokko na dabbaraa ture. Waa hundaafuu jarri lamaa walii taatee jirti. Anamma Sumayya sin deeggaru ayyuu sin deeggaru jara hundaa deeggarutti hin jiru. Akkasii isin warri komentii meeqee nu deeggartan Sumayyaa deeggartamoo ayyuu deeggartamoo komentii jalatti akka barreessitan abdii qaba. Akkasii viidiyoo kana isinitti argee sheer sabskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Hangi viidiyoo biraatti walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan jiraadhaa. Horaa bulaa deebanaa isiniin jenna. Ayyuuf Sa'idoolleen ilmaan 20 horaa ilmaan 20 horaa isinii ka guddifatu rabbiin isin haa babal'isu isiniin jenna. Nagayaa